Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane iPhone 15 Plus kutu açılımı ve Android telefondan iPhone telefona dosya aktarımını izleyeceğiz. Kutu açılımımıza geçelim. İlk önce kutunun üstünde neler var ona bakalım. Sonra kutunun içine geçip kutunun içinden neler çıkacak ona bakalım. Ondan sonra da Android telefondan iPhone telefona dosyalarımızı nasıl aktaracağımızı görelim. Şimdi ilk önce kutumuzun üstünde neler var onlara bir bakalım. Kutumuzun ön yüzeyi, yan yüzeyi, öteki yan yüzeyi, üstü, alt tarafı ve arka bölümü. Şimdi isterseniz etiketlerimizi açalım. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinden ilk başta telefonumuz çıkıyor. Telefonumuz pembe renkli. Arka tarafı şu şekilde telefonumuzun. Yan tarafları, ön tarafı böyle kapalı bir şekilde geliyor. Bu tarafı, üst, alt tarafı. Telefonumuzu yan tarafa bırakalım. Şimdi içinden çıkan ürünlere bakalım. Bir tane Type-C'ye Type-C kablo çıkıyor. Buradan da sim kart çıkartma aparatı çıkıyor. Ve bir tane etiket çıkıyor. Bir de şöyle küçük bir kullanım kitapçığına benzer bir tane kitapçık çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar içinden. Telefonumuz bu şekilde. Telefonumuzu açalım ve kuruluma geçmeye başlayalım. Elma logomuz geldi. Şimdi kurulumumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Buradan da Türkçeyi seçiyoruz. Buradan ülkeyi seçtiğimiz için Türkiye'yi seçiyoruz. Görünüş olarak bunu bırakıyoruz. Yakınımızda başka bir herhangi bir iPhone olmadığından dolayı başka bir aygıt olmadan ayarla diyoruz. Klavyelerimizi, dillerimizi, konuşma şeyini gösteren yer var burada. Sürdür diyoruz. Burada internetimize bağlanıyoruz. Evin internetine. Evin internetine bağlandık şu anda. Sürdür diyoruz. Benim için ayarlayı tıklıyoruz. Face ID'yi ayarlıyoruz şu anda. Face ID'mizi ayarladık. Maske kullanma diye seçeneğimiz var. Oradan devam ediyoruz. Sürdür diyoruz. Bir tane iPhone parolası. Şimdi asıl önemli noktaya geldik şu anda arkadaşlar. Parolamızı belirledikten sonra da burada yedekleme seçeneklerini gösteriyor. Size başka iPhone cihazdan, iCloud'dan yedekleme, Mac'ten PC'ye yedekleme, Android'den yedekleme diye. Şimdi biz Android'den yedekleme yapacağımız için Android'den diye tıklıyoruz. Sürdür diyoruz. Telefonumuza kurduğumuz iOS Ataşı uygulamasını açıyoruz. Kabul ediyoruz bunları. Sürdür diyoruz. Kabul ediyoruz. Gönderme dedik. Sürdür dedik. Uygulamayı kullanırken diye izin verdik. Sürdür dedik. İzin veri tıkladık. Şimdi iPhone'da çıkan kodu buraya giriyoruz arkadaşlar. Her iki telefonun da aynı ağda olması gerekiyor. Evet, şimdi aktarımı tamamladık. Sürdür diyoruz. Apple kimliği oluşturacağız şu anda. Yeni bir tane Apple kimliği oluşturacağız biz. Apple kimliğimiz yok diye tıklıyoruz. Ücretsiz Apple kimliği yaratı tıklıyoruz. Apple kimliğimizi oluşturduk. Girişimizi yaptık. Şu anda telefonumuz açılıyor. Sürdür diyoruz. Konum servislerini etkinleştir diyoruz. Daha sonra ayarla diyoruz. Siri'yi de daha sonra ayarlayacağız. Ekran süresini göster diye rapor yapıyoruz. Analizi paylaşma diyoruz. Normal olarak devam ediyoruz şu anda. Apple'ımız kurulumu tamamlandı. Cihazımız açıldı. Android cihazdan geçirdiğimiz uygulamaları ekleyeyim mi diye soruyor. Uygulamaları ekle diyelim. Burada diğer telefonda olan bütün uygulamaları görüyoruz şu anda. Mesajlar var. Aramalar falan buradadır. Burada bütün hepsi. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi sim kartımızı takalım içeriye. Apple'ın bize verdiği iğneyi çıkarttık. Hemen sol tarafta sim kart yuvası var. Burayı açıyoruz. Sim kart yuvasını çıkarttık. Hemen diğer taraftan da sim kartını çıkaralım. Sim kartımızı takıyoruz artık. Sim kartımızı taktık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar son olarak da telefonumuzun özelliklerine inceden bir bakalım ufaktan. Şimdi telefonumuzun yan tarafları alüminyum.
6.7 inç ekranı var. Dinamik ada özelliği var bir önceki versiyona nazaran farklılığı. HDR ekranı var. Ekranımız 2796'ya 1920 piksel. 1000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor ekran. Maksimum parlaklık seviyesi de 2000 nit arkadaşlar. Telefonumuzun uzunluğu 160.9 milim, genişliği ise 7.8 milim, kalınlığı ise 7.80 milim arkadaşlar. 201 gram ağırlığa sahip telefonumuz. Telefonumuz ayrıca IP68 sertifikasına sahip, suya ve sıçramalara ve toza dayanıklı bir telefon. 30 dakikaya kadar 6 metrelik suda durabiliyor. Arka tarafında bir tane kameramız yer alıyor. Bunların bir tanesi 48 megapiksellik ana kamera. İkincisi ultra geniş açılı kameradır. Ön kameramız ise 12 megapiksellik bir kameraya sahip. Telefonumuz 26 saate kadar video oynatabiliyor. iPhone 15 Plus modelleri 3 çeşit hafıza modeliyle geliyor. 128'lik, 256 GB'lık ve 512 GB'lık hafızalarla geliyor. 5G desteği, Wi-Fi 6 desteği, Bluetooth 5.3 gibi özelliklere sahip. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Telefon kutu açılımını gördük. Telefon kurulumunu göstermeye çalıştım size. Android'den iOS'a geçişin nasıl olacağını gösterdim. Kurulumunu gösterdim size nasıl yapılacağını işte. Ama ilk seferinde hata yaptım ben. Yeniden deneteceğime sürdür diye devam ettim. Bu sefer telefonu tekrardan resetleyerek yeniden kurmak zorunda kaldım. Android'den geçişi öyle yaptım. Baktım Android'den geçişi harici olarak bulamadım. Küçük özelliklerinden bahsettim size. Zaten YouTuber arkadaşımız bu telefonu inceledi. Ben sadece Android'den iOS'a nasıl geçireceğini toptan bir video şeklinde oldu. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. iPhone 15 Plus ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.